Estamos por Aguada, cuando estás en la misma número 2 y vienes de Aguada en dirección hacia Añasco. Aquí el kilómetro 138. Rapidito aquí, llegamos a la lechonera La Fogata. Fíjense esto. Y llegamos aquí a la lechonera. Vamos a ver, les voy a enseñar, chequense esto. Estamos en La Fogata, en Aguada. Eso es así. Cuéntame, ¿qué es lo que nos traemos por aquí? Aquí tenemos, estamos en la carretera número 2, kilómetro 138.5 Aguada. Por Aguada fue. Y si no fue, pues nos conviene que haya sido por aquí. Tenemos lechón asado. Nuestro lema es sabor y tradición. O sea que si usted viene aquí a La Fogata, usted va a encontrar comidas tradicionales nuestras como el lechón, arroz con gandules, están sirviendo ensalada de papa, guineíto, hacemos gandules secos con bollita, yuca, al ají, con ajillo, pero el concepto aquí es Estamos en La Fogata, aquí en Aguada, la número 2, chequense esto. ¿Qué tiene que ver esto? Esto no se ve a otro nivel. Y este jugo de parcha, natural. Vamos a ver. Ya mismo les cuento. Siempre que tú vas a una lechonera se empieza, mira, por el cuerito. Pero mira cómo se ve ese cuerito, mira. Ah, brillosito, caramelizadito. Otro nivel. Vamos ahora con la carnecita, mira esta carnecita. Se ve que esto es tierno. Este arrocito. Oh, mira. Arrocito. Y una ensaladita de papa. Mira acá, te voy a contar algo de esta ensaladita de papa. Esta ensaladita de papa, si tú ves los cantitos, los cuadritos, significa que le dedicaron tiempo a picar esa papita en cuadritos pequeños. Mira, con amor. Pero bien. A otro nivel. Sí, aquí siempre los vamos a atender con cariño, con nuestra mascota. Piggy. Y Pavín, aquí le tengo aquí a Pavín. Y Piggy. Mi gente, y después de darnos ese vueltón por Jayuya, ahora nos encontramos en Doña Juana, ubicado en las montañas de Orocovis, una vista espectacular. Y aquí seguimos en este campo espectacular, respirando este aire frío, limpio, y mire, listo para probar estas costillas que tenemos aquí, deliciosas se ven. Y llegó esta comida, llegó el banquete. Miren esas costillitas, ese arroz con gandules, tenemos una alcapurria, unos sorullitos, unos guineos, unos tostones. Y ustedes no me van a creer que yo solamente pagué por esto $13, mi gente. $13. Justo al ladito de Doña Juana nos encontramos con el cafecito del bosque. Justo lo que necesitamos después de darnos ese banquete, esas costillas y ese arroz.
Aquí mismo te sirven el café que ellos cosecharon directo del monte a la taza, como me gusta a mí. Delicioso. Y es que no hay nada mejor que tomarse este cafecito en familia, en este ambiente, con esta vista. Así que mi gente, los veo la próxima vez. Espero que les haya gustado y nos vemos en el próximo destino.